Jaime, yo te estoy diciendo, ¿para qué vino nosotros a buscar para acá? ¿Para qué? Mira cómo está este hijo de puta que acá, la moto me la lavas tú. Yo te dije, para allá no vamos porque para allá llovió. Para allá llovió. Tú sabes esta hijo de puta rabia que tengo yo. ¿Ah? ¿Ah? Ahí vas a coger rabia. Si coge rabia, ya estamos Mira, motados. ese hijo de puta que acá, mira. No, Sí. no, eso no se hace. No Sí. se hace con un hijo de Dios. Si coge rabia, ya estamos metidos ya. Y si no, también. Nada. Ahí es que limpiarle y darle para adelante. ¿Qué vamos a hacer? Joda, mira tú esa mondad, yo... Aquí está que la sangre a mí no joda, me hierve aquí a mí. Mira tú esta mi mierda, mira. Mira. Barro. Pero vamos a Camina. quitar-